felis mainta i bon bini, bon bini den otro interesantísimo programa di Nos Ke Sa. Manera e programa ta para aki, Nos Ke Sa, Ami Ke Sa, Abo Ke Sa i nos ta ban sa e mainta riba diferente tópikonan general tambe di aktualidat. Nos tin den studio di Radio Delta lider polítiko di Trabou pa Kòrsou, Te persona di señor Renus Calmas. Señor Calmas, feliz, feliz meinta y bon bini programa aki. Un feliz meinta na bo, señor Constancia, un feliz meinta na bo yentenan di bo Radio Delta. Danki, señor Calmas. Conta nos tuma nota un par di dia caba den discusion, reunion di IPCO, con esa cabay, mocion di parlamentario Gwenda Mercelina, Diferente desaroyo rondó esaki afsprakenlijst. Nos a tuma nota atrobe kaminda ku a bai lanta un otro komishon pa bai atendé ku areglo di disputa ku ta un areglo ku tin hopi aña nos a bin a diskutí den e paisnan di Reino. Semper a bin ku un motibu dikon no por òf bin algu ku no ta aseptabel pa e paisnan chikitu di Reino aki nan. Konta nos kon a bai ku diferente reunionnan ku a tuma lugá na IPCO, señor Carlos. Bon, mi tin ku bisa ku IPCO a bai, ya, manera kana. Ami ta satisfecho. Ami ta satisfecho komo miembro di Parlamento di Kòrsou, representá pais Kòrsou, pasobra sigur un dje puntonan ku Trabou pa Kòrsou a pidi fo'i na Kòrsou pa e ta riba agenda ta e punto di e défisit demokrátiko. Défisit demokrátiko ta algu pa hopi tempu ta eksistí kaba den statüt, sigur 70 aña statüt. Anto nos Trabou pa Kòrsou a bai diferente ipko, anto ora nos bin pueblo ta bisa ki boso a logra, ki boso a hasi? Mi a bisa ami no ke p'e kos i sigui asina mas. Ora mi a pidi e punto aki mi tin ku bisa señor Girigorie di Partido Par tambe a pidi e punto aki. El a wòrdu pone riba agenda tambe por sierto. Anto ora nos ta ayananan e ora ku nos drenta avion bai ayananan a bai atendé E parti aki no mi tin ku bisa satisfecho pasobra sigur si bo mira den e afsprakenlijst e loke nan a wòrdu lográ ku ta bai por fin bai enkaminá e kaminda ke mende ku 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 paisnan tur huntu ta bai bin ku tur e opshonnan ku ekspertonan di e paisnan ta kohe tur e investigashonnan hasi kaba buta huntu anto ku ta bai atendé defisit demokratiko no den IPCO pero òf sea den un IPO ekstraordinario ku ta atendé punto ei so òf un otro konstelashon. Do pa nos ta un stap grandi pasobra Hulanda rekonosé por fin, pretu riba blanku, ku tin un defisit demokratiko. Anto esei sigur ta algu ku mi ta kontentu kuné pa nos por bai atendé. Banda di esei tambe e defisit demokratiko so tin diferente artíkulo den statüt ku ta pone ku tin un defisit demokratiko, tin diferente kosnan ku Imagina bo Parlamento di Kòrsou mes no por disidí, pasobra Parlamento di Hulanda tin ku disidí riba eseinan, manera un simpel verdrag. Si nos ke hasi un kambio den nos areglo di estado, nos por hasi akinan, pero nos mester wara wak tambe ku Hulanda ta disidí. Anto, ta artíkulonan kolonial ku segun e profèsernan hulandes mes a bisa den nan ora nan a konstatá tambe esunnan yu Kòrsounan tambe ku a traha nan kosnan. Anto en todo kaso mi ta bisa den un kaminda ku bo tin ku atendé. Anto awor aki nos ta bai atendé esakinan, anto ta mará tambe ku pa 2025 tur esakinan mester kuminsá tuma lugá. Ta p'esei ta importante pa Trabou pa Kòrsou sigur den e siguiente elekshon di meki pa tin representashon den parlamento pasobra nos tin e konosementu amplio riba esaki. Otro punto ku a bini dilanti den IPCO mi tin ku bisa ta e parti di e parti di di bo nos di Trabou pa Kòrsou sigur ta esei lanti. E asuntu di ondermijnend criminaliteit, kriminalidatnan, kaminda ku mi tin ku bisa ku henter e asuntu aki ta afektá nos pais, pero nos por yama danki si na e kandidat di droga ku ta wòrdu mandá na e haf di Rotterdam, no. Anto nos por a mustra ayananan ku sigur na e makambanan ku nan haf e sifranan di droga 70%, 700 mil pa aña. Sorry, 70 mil pa aña, 73 mil kilo siguiente aña. Un aña nan ta tin 74% mas tantu ku esun di 70, ku mi konta 74, 70%, su 75%. Anto bo ta komprendé ki tipo di kuantu droga nos ta papia. Anto ora nos bisa nan, na aña 2000, sigur, bo sa pone pa nos tin 100% kontrol na nos aeropuerto. Awor aki nos ke pa bo tin 100% kontrol na bo aeropuerto. Pasobra hasta awor ku bo tin e barku di marina nan den nos awa territorial, tròk e droga nan ta pasa. Tambe bo mes bo buta 100% kontrol, ni aki bou nan na den nos awa territorial, ni na bo haf na Rotterdam. Anto nan a keda bisa ya ta algu polítiko, nan no bai wak konta asi, pero bo por a mira nan ku nan no por a ni sikiera saka nan kurpa. Ku kontestanan. Anto ta kos ku nos ta trese lanti tambe parti di e studiantenan ku awor atende e studiantenan ta nada nobo tur hende sa kita nan dolor di kabes nan kaba anto esta ora di bin bek ta eksigi nan sinku aña eksperensia ku yen kos ku naturalmente nan ta keda e afonan. Por eso mi ku bisa un IPKO ku a kana bon sigur un IPKO kaminda mi ta lamenta ke tu bai ku ku apesar ku mi a bringa masha hopi mes pa tin un tòlk un traduktor Tòg den kaso di señor Brownbill no hasi uso di dje, anto bo por a mira tambe ku e por a para lesa nèchi fo'i un papel, pero ora ku pregunta bin, e promé pregunta ku a bin, e el a keda pega, pega, nòkel, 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 anto pa kolmo ora ku señor Rosé pa bai purba yud'é e no a pèrmití esei tampoko, el a keda insistí, pidi pa papia na ingles, logá papia hulandes tòg, ta kaminda nos dushi idioma, bo por ekspresá bo mes liber, pero mi ta keda sin kuestioná e miembro di Tweede Kamer ku hasi un pregunta bobo si no. Pasobra mi miembro di Camara hasi un pregunta masha bobo. Mi puntra over di Banco Central entre Aruba ku Kòrsou ku Sint Maarten. Anto nos tur sa ku for aña 86 Aruba bai riba su mes ki. Pero pa bo mira kon e miembro di Camara i ta pidi nan i nos ta laga tin ku bai vota riba kosnan pa pais Kòrsou mañan ku Dios ke. Ke mes esei nan ta kosnan en breve ku a tuma lugar rondó di IPKO. Ambon ta mi tresi lanti un parti kaminda ku kon nan ta atende kuné nan riba belasting. Mi no por permití nunka ku gobièrnu hulandes ta pone preshon riba niun minister di finansas di Kòrsou, ni unu, pa e forma di kobra impuesto, pasobra e hendenan den bario ku nos a bai sintá dilanti e personanan di Tweede Kamer a konta nos awa na bo wowo yorando kon ki belasting ta hasi ku nan kita nan outonan laga nan riba kaya. Un meneer ta usa su outo pa e kohe un jòb, pa e kohe jòbnan nan ta kita e outo pasobra e paga belasting. Kaminda e outo tin nada di ber ku e belasting pero ta un forma pa kita kos for hende. Otro un bia ta kita outo riba snelweg, kaya grandi, kit'é fo'i un mama ku un yu, anto ora e mama ta bisa si, pero mi kabi pèrdè un otro yu kaba i banda, anto a keda di paga mi un sènt, digo no, esei no nos asuntu awoki, anto bai lag'é para ayina tambe, den friu. Esei ta kaso na Hulanda? Na Hulanda nos a papia di dje, si, ke men di, na Hulanda bo tin un number, bo no tin un hende, no tin un trato humano, anto nos a mustra nan e ora ku na Kòrsou si nos por trata hende asina, ke men di, e tipo di kosnan insigur fo'i dje ora i nos a vosiferá nan. Señor Calmas, bo menciona varios cos di IPCO, pero nos a cuminsa manera bo a duna un cronologia di entre otro deficit democratico. E pregunta ta, uno, kico ta deficit democratico, pero dos, ta sin tin sentido pa atende cu e problematica deficit democratico si nos mes parlamento aki na Curaçao, hopi di nos parlamentarionan y mandatarionan cu pa años a bini dirigi e lugar aki malo, Negosiashonnan ku ta kompletamente robes, gatenan ku nos konosé, último nos konosé por ehèmpel UTS gate ku te awe bo no sa unda esei a bai, dealnan fantástiko ku nos a sera kuné, parlamentarionan ku kisas no tene un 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 opleiding di hbo òf ku bo papia idiomanan ku por representá nan komunidat. Tin sentido pa atendé ku e problemátika di défisit demokratiko mirando ku internamente nos tin kantidat di défisit, señor Calmes? Sí, mi tin ku bisa ku tin sentido pa atendé kuné. Loke bo ta tresiendo dilanti ta, mi ta purba separá nan p'e oyente komprendé. Loke bo ta tresiendo dilanti ta e kapasidat ku e parlamentarionan tin pa atendé un défisit demokrátiko òf atendé e trabou di parlamentario versus e défisit demokrátiko. Anto mi ta di akuerdo ku bo, no, ku tin hopi parlamentario no tin e kapasidat, e preparashon pa hasi e trabou, mas ku ayera Kontraloria General a Nan e bisa pasa parlamento un wanta, masha masha fini bisa, pasobra parlamento a pasa un mocion pa pidi Contraloria Contraloria General haci un trabou cu Contraloria General no por haci e no tin e bevoegdheid pa hacié. Importante ta si cu ami no a firma e mocion ei. Den tur e parlamentarionan e unico parlamentario cu no a firma e mocion ei ta mi persona. Ke mende bo ta mira e tipo di kondai. Pero, pero, prome ku bo kontinua señor Cami, bo menshoná un, un tópiko. Pasobra nos a pasa parti tambe di e disertashon di señor Bakhuis i señor Virginia tambe. Pero e pregunta ta, Kontralor General no, no por hasi, no, Parlamento no por bin ku un lei ku ta hasi sierto kambionan pasobra den nos tres polítika e, e, e poder di mas importante ta e wetgevende macht i uitvoerende macht, e Parlamento i gobièrnu. Un pasa algo riba dje pa kontroleria drenta FKP por ehempel of drenta otro institutonan grondig hasi onderzoek sin tin ku hasi distinshon entre loke ta sektor públiko i sektor privá, señor Carlos? Bo sa, mi ta di akuerdo ku Kontroleria General mester por drenta tur kaminda. Pa traha e lei ei, bo mester hende ku konosementu. Parlamentarionan no tin hende ku konosementu. Gobièrnu tin un departamento ku yama WIZ ke por bis'é bai traha lei pa mi. Parlamento no tin. Anto m'a bringa pa tur e kosnan aki pa parlamento haña e kosnan aki, m'a manda un karta presidente di parlamento. Ora m'a ta trese partenan aki dilanti a buska modo di hasi mi komo persona non grata. Ke manera awe tur hende ta paga e frutanan, ke manera ku un asiento so mi bas tur e kosnan. Ke manera awe tur hende tin ku chup'el en bebe, pasobra mi ta buska mo di tres kosnan aki dilanti ku pa mustra ku parlamentarionan banda di ku tin algun no tin konosementu, anto studiá no, no ke men ku bo por hasi trabou di parlamentario. So tin par di parlamentario studiá pero ta na bai eski moshon ku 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 Kontraloria General un por atendé. Ke men ke men laga nos hasi esei, mi ta ari den forma di chèrchi pasobra ta ta hechos no, palpabel mesora bo ta mira kinanan. Anto mi tin ku bisa ku ta p'esei mi a bringa pa mas kolaboradó, ta p'esei mi a bringa pa e pa e e frakshonnan haña mas representashon òf un pòchi pa nan por traha lei ku tur eseinan. Ku un pòchi mi ke men un fondo chikitu ku nan tin ku responsabilisa sigur pa traha lei. Ora mi trese kosnan aki pa yuda nan mes kual ora bo yuda e parlamentario bo a yuda pueblo. Ta batí mi, ta mas kolaboradó mi ke, ta mas sèn mi ke. Ku tur eseinan tòg nos keda hasi e politika bobo ei di antaño, anto ken ta sali perhudiká awor? Tur hende. Pa mi kontestá bo pregunta di défisit demokrátiko, sí, ta bale la pena, pasobra défisit demokrátiko básikamente bo a puntra kiko e ta, nan mi splika e un manera nèchi, ta ku bo no tin igualdat den Reino. Anto semper Hulanda a regla e kosnan den statut ku e tin mayoria òf ku e por tuma desishon final. Por ehèmpel den Konseho di Minister di Reino e tin un mayoria anto semper nan a tuma e desishon final. Ke mende bo tin un gevolmachtigde minister di Aruba, un di Kòrsou, un di un di Sint Maarten mi ke mende. Pero semper nan tin un mayoria den nan ta disidí. Bo tin por ehèmpel e Verdrag di Malta ku nos bai pasa último aki, Parlamento di Kòrsou bai di akuerdo? No, Tweede Kamer tur bai di akuerdo kuné promé. Ke mei tipo di kosnan bo ta mira ku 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 ta imposibel den 2024 aki ku mundo evolushoná bai dilanti ainda tin kos den mannan ku ta e hulandes tin e palabra final. Anto ora nos ta papia di igualdat. Anto igualdat bo tin ku bringa p'e. Anto bo tin ku para bo na e pia abou pa logr'é. Igualdat yun kaminda na mundo si bo ta un hende ku ta kere den historia, historia den tur sistema, yu hende no yega duna otro igualdat lamentabelmente. Señor Calmes, kedando riba e parti di deficit democratico aki, bo persona a splica tambe un rato pasa tocante e posibel proposicionnan cu tin riba mesa. Nos a scucha por ehempel di bini cu un parlamento di reino, cual eigenlijk no ta factibel pasobra bo bo no ta equitativo ku e pueblo hulandes No, den bo sa, 17 bo sa, miyon. bo sa, no, no, mi no, mi no ke kibra bo, ku tur rèspèt pa bo, pero mi no ke pa bo laga e kos sigui bai den aire. Pasobra e kos si no ta bèrdat. No, loke E nos ko, ta e tende ko, di si, diferente si, loke bo a propuestanan. tende, loke bo a tende. Mi Sí, sa, sí, mi no sa sé, bo ta no sa. tende, bo a tende, korekto, no ta abo ta invent'é, na mi ta duidelijk, no ta circunstancia ta invent'é. El a tende, pero ta asina nos ta kuminsá tira kosnan den laira, anto un ta kohe papia, keda papia, keda papia, te ora e bai yega kaminda el a yega robes. Ki ta pasa, shonnan? Gobierno hulandes no a bin cu yun proposicion. Tin un manipulacion, anto e cosnan aki mi no gusta. Tabata na december di aña 2019, ami ta tey na Hulanda pa representando pais Corsou, ora cu di par di professor, cu men gobierno hulandes no haci nada, un par di professor, entre nan ta tin di Corsou tambe, cu a bay, anto nan a bisa nan a haci un investigacion riba nan mes, anto nan ta mira un par di cos aki nan, anto nan ta pensa un par di solucion. Na hasi nan presentashon kla, no ta tin nada mas. No ta ta nada ku hende ta pa yega na tuma desishon, ta nada dje eseinan. Anto asina el a muri tambe. Ta awor aki tin un par di parlamentario no di Kòrsou ku no ta te e tempu ei, ku ta pro Hulanda, ku ta pro matrimonio mesun sekso. A kohe kos bay papia komo si fuera ku ta gobierno hulandes a bin ke kos. So e ta pro Hulanda, mi ta komprende ta hasi politika so e ke bira parti di Hulanda. Pero no ta bèrdat, no ta asina ku e a bay. Anto p'esei mi di na na mi na mi para bo ratu pasobra di mes abo ta trese bo parti ku bo ta mi ta trese Hulanda pa ami komo politiko splika. Anto mi di na mi splik'é mesora pa hende komprende ku no ta bèrdat. Es mas, hamas i nunka ku trabou pa Kòrsou representando pais Kòrsou ta aseptá ku ta manera antes. Ah no, gobierno hulandes a bin trese su koilanti, nos tin ku bai di gobierno hulandes nos no a trese nada. Mester a bin un konferensha di reino ku no a tuma lugá nunka mas te awe, pasobra no kòrda mester tuma lugá e aña aki el a wòrdu pará di skuif elekshon na Hulanda ku yen kos. Anto banda di esei mi tin ku bisa asta dia ku a papia ku hende ku nan a e un dje profesornan a trese kos aki dilanti, mi ta kòrda un parlamentario di Sint Maarten a lanta bisa esaki, e di tende. Se Maarten a partí den dos, Franse kant ku Dutch side, toch? E banda di, di, di. Anto nan a bisa, esunnan di parti franses ta bisa nan kada bes, Wapa nunka bo sa no bai den e kódigo enti Parlamento di Reino ku konai, pasobra nan ta sufriendo bo dje koke wak na e parti franses di Sint Maarten ku nan tin nada di bisa, disi nan tin un hende pa spek en bon di nan ku tin un stul pa sinta den Parlamento di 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 Fransia, pero eigenlijk e ta konta nunka, so ta su so. E no yega sufisiente pa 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 tin un peso. Nan di Franse kant ke tin mané e parti hulandes ta nan ke tin nan propio parlamento. Ke men di si nos ke papia dje kosnan bo mester ta tei pa bo sa ke a pasa. Anto no laga otro hendenan bin papia kosnan nan no ta tei kon ku nan a tende. Bo sa manera wegi telefòn e ta kuminsá bai robes bai robes bai robes anto e redu ta yega robes ei abanda asina. Awor señor Carlos ok danki pa bo splikashon. Tin otro loke nos a tende tambe anto nos a bay puntra un beki bo opinion kiko na bo parecer lo ta miyor of ku bo ta bisa ku tin ku bin investigashon tambe ta un kontesta pero otronan ta bisa en bes di banda di esun di bin ku parlamento di reino manda dos tres representante ya banda den den tweede kamer ki ta bo pensamento riba kona ku ta wòrdu bisa asina ku tur respet. Si si no laga nos hari bèrdat pa nos señora laga nos hari bèrdat. Pa nos no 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 yora pasobra e nan bo tin ora ora nan ta papia ku nan bo tin wak ta ta kinan ke no tin djende nan ta nan ta pro Hulanda pa nan parti Kòrsou bai forma parti di Hulanda anto tin djende nan tambe pasobra nan tin gana di ta den parlamento di Europa ku konai ta nan ku nan soño nan ku nan den nan kabes mi ta kontra soño tur hende mas libre pa pensa nan ta bisa ku mente bo ta yega China mes den rati ora. Anto ora nan ke ta parti di parlamento di Europa, parlamento di Hulanda, pasobra nan nan ta sinti nan manera ku ta hulandes bo mester ta pa bo ta konta no. Anto ora mi ta respetá kada ken su manera di mir'é pero ami si no. Trabou pa Kòrsou no. E di dos parti ku bo menshoná pa Corine di IPKO señor Calmes ta ondermijnend criminaliteit. Esei ta kriminalidat ta relashoná ku e ta pone peliger na bo funshonamentu di bo aparato hudisial di un pais? Esei ta un pregunta. Anto dos ta ku nos ta laga nos bisa importando e tipo di hendenan kriminal ku ta butando nos estado di derechi na peliger ora bo a konosé ku e droga ta ei afó, nos ta mira nos portanan abrí pa ilegal drenta. Bo tin organisashon NGO ku ta bisa no, humano, derecho humano i abano, bo no tin niun klase di maneho pa pa sosial den bario ni pa bo mes hendenan te pa imigrantenan. Ki ta bo punto di bista kon nos tin ku mira e parti ondermijnde kriminaliteit? Kiko ta anto ku si esakinan ta algun faktor ku ta yuda kontribuí na importá kriminalidat ku ta pone peliger na bo estado di derecho, señor Carlos? Bon, normalmente kriminaliteit nan sa bo e ta mina bo estado, e ta mina bo derecho di estado, ke mende si e por mishi ku bo aparato hudisial den forma di por ehèmpel korupshon òf intimidashon tambe, por ehèmpel ta bo kima un lugá hudisial òf basha bala, ke mende e tipo di kosnan ei si e ta peligroso. Anto di otro banda e tin e biropi ku labamento di plaka, ke eseinan krimen organisá. Anto tambe e por pota ku e baho mundo por por akoplá sera ku bo parti ariba ke men politikonan, institutonan finansiero, tur esakinan. Anto bo tin ku atendé kuné. Bo no por lag'é keda atendé eso te ku bo bai wak el a dominá bo komunidat kompletamente. Ke men ta un parti sigur ku mester atendé, e ta importante pa atendé, tambe ta kere nos mester keda atendé. Kuné tambe. Pero si bo tin un kranchi e bia banda ku ta Hulanda, ku tin influensia riba bo pais, anto bo tin ku atendé kuné. Anto p'esei mi a trese parti aki dilanti tambe pa nan atendé nan haf. Pa nan atendé so ta esei ta ta e parti ku ta trèk tur e asuntu aki. I e parti otro, señor Carlos, relashoná ku imigrashon, pasobra bo tin kriminalidat di bo mes pais, pero bo tin kriminalidat di gèngnan hopi ku ta bien establesé na bo pais tambe. Kisas na momento ku nan ta mira ku bo pais ta un parti stratégiko òf ku dado momento bo ta mira ku e imigrashon no ta kontrolá, anto er tur tipo di hende ta drenta i ku tempu bo no sa ku ta un dosente di skola drenta, bo no sa ku ta un karpinter drenta òf bo no sa ku ta un nètwèrk e banda Sa, drenta. mayoria bia unda esei nan ta bin, bo sa? Mayoria bia unda esei nan ta bin. Mayoria bia nan ta bin ku ilegal, mi ta bisa hopi bia ta un mentalidat kriminal nan tin. Ora manera mi por respetá tur hende ku nan situashon na nan pais ke esei nan, pero drenta via kaminda na drechi no. Sabe mi no por discuti, mi no por papia cos ei bon. Nos ta busca di papia cos bon. Mi ta comprende cu tur hende tin necesidad rond mundo. Na Corsou tambe tin yen, yen, yen Corsou tin necesidad. Tòg? Awor bo por bin via di lancha, bin ku un droga riba e boto, un kilo, òf un arma òf algu, bin ku bestia ku yu hende kontrolá, anto mi tin ku bisa no ta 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 pasobra pa motibu personal. No, bo por bin ku avion tòg. Bo por pidi bo pèrmitnan pa bo kana bo kosnan na drechi tòg. Nos tin ku stoi baila mei mei. Nos tin ku kana e kaminda stret. Anto ora bo bin dje kaminda na drechi bo ta kontribuí na mi fondo di AOV ku SVB paso ku ora bo ta un kantidat di hende tin tin un kantidat di hende tin na na ku ku a bai CMC ku no ta ta pueblo tin ku kubri nan na final. Pueblo ta pagando pa nan. Ke mi ke ta hopi a briga anto nos a duna kuido ke nos no ta kere duna kuido trata nan manera inhumano pero kuantu mas nos tin ku hasi esakinan anto tin un kaminda ku tin ku hala un liña asi. Comprende? Anto mi no a caba cu loke ta pasa na IPCO, no. Dici pa bo, so tin un par di cos basta, basta no corecto cu a tuma lugar tambe, anto cu a Sí, sí, sí. di drecha nan, anto ami si ta sa cu e cosnan ayi no, no a tuma lugar manera mester ta, anto mester corigi nan. Sí, djis un pregunta mas, señor Carmens. Bo a menciona e otro punto cu ta studiante cu ta bay Hulanda, no me pone palabra y no ta bini bek. Pa, pa, pa por a nota un tiki mas chikito awor nos un tiki mas amplio. Nos sa ku unu, manera bo menshoná e problema mátiko di duo, ta un di e problemanan serio ku nos tin ku asta lanta fundashon na purba media. E persona ku lanta e fundashon a bira minister lubidá riba e pidi nan a kòrta su kabes kita afó. Bo ta benya bo ku gobièrnu di turno a purba hasi algu na esaki. Despues tur hende a laba man òf no por yega na nada. Bida a kontinuá. Bo tin tambe. E parti caminda cu finalmente e ta bay studia afo pero debi na e situacion di bida e no por bin Kòrsou bek paso e no ta bin den cas di su mama. El a sali fi cas di su mama ke afo bo ta biba un bida independiente. Bo no tin un infrastructura pa un cas, bo no tin infrastructura pa un trabou. Hoy be nos senan ta keda den pues e dia casi nan muri den un sentido di bisa bo bo comprende den cua direccion mi ta bayendo señor Calmes. Pasobra si como gobierno bo ta duna financiamento pa nan paga despues un parti haci un parti duo. Komo gobièrnu bo aparato públiko entre otro mester un porsentahe reservá pa e hendenan ku a bai afó i ora nan bin Kòrsou bèk, si nan no tin kas meh, nan no tin kaminda di keda, laga nos di sin tin ku paga, bo tin un trabou provedor einan ku nan por yega haña, nan por paga hür, nan por paga debe, nan por biba un bida desente. Kon a para ku esakinan durante reunion di ekipo ku señor Carlos? Bo sa nan mi kuminsá na e parti aki. Bo ta e studiantenan djawoki no ta haña gana di sigui bay studia. Nan sa nan tin e gana pero nan no ta haña gana di sigui bay studia. So ora bo mira ku pa bo bay studia bo tin bay tuma un hipotek pasobra nos ta yama e nechi, nos ta yama e nechi fiansa pa siña ta un hipotek e ta. Pero ora nan wak para kinan, makina bo ta para na kuminsamentu di e start line anto bo ta mira leu aya ku e prome kos mi do hasi ta buska un depe, un hipotek, bo ta riba mi lomba, pero leu aya bo ta mira ku un tin trabou por a mi bin bek, di dos si tin trabou mes un ta paga mi e sèn ku mi tin derecho riba dje, di tres ta buska manera di paga mi ku minimum loan, maske mi a studia HBO ku yenko, ku MBA ku yenko, di kuater. Si no kena mi nul uren contract, di sinku, mi tin bai solicita via uitzendbureau ku tambe ta kita nan parke pa mi ta un chipi chipi sen so. Di seis, mi ta mira ta parti tereno pa mi traha un kas pa mi biba ku un famia. Di shete, por ta den kai mi mama mi tin ku bai, anto por ta pa trai den kai mi mama mi tin ku bai traha un pida ket pa mi biba, anto un no ta esei ta e soño ku mi tin, pasobra mi soño ta ku mi ta bai, mi ta forma un famia, mi ta. Mi ta mi ta bira grandi, mi ke traha mi kas riba mi tereno pa mi tin mi propio libertat, bira independiente. Awor bo ta puntra bo mes si mi tin ku bai hinka mi kurpa den e debe ei. Pasobra e debe ei, di ocho, e debe ku mi hasi foi na start line, na kuminsamentu dje liña, ta keda persiguí mi henter mi bida sin ku mi por kabi paga. Anto e ta puntra mi tin ku bin mi pais bèk, si òf nò, su pais no ta wòri kabes ku mi mes. Mi miranda subi edat di penshon ke tu bai, ke men di no tin espasio pa ami bin traha bek akinan, ke tu bai mira sifra di desempleo ta keda subi ba, subi ba, subi ba. Komo studiante bo ta puntra bo mes si bo tin ku hinka bo mes den e direkshon ei. Ta pidi sinku aña eksperensia pa mi por bin traha bek na mi pais. Kende bo ta bisando mi keda ei for sinku aña, anto ora mi bin bek bo no ta paga mi kantidat di sèn ku mi ta gana. So, ora mi gana eksperensha na e pais grandi ei afonan, nan si mi salaris ta kuminsá kambia subi, anto keda para na sinku aña menko. Anto ora mi bin akinan, ah, bo no ke paga mi e salaris ei, òf mi bisa bo, okey, por ta euro ta dimas, na mi laga e salaris keda mesun por ta 5000 euro, pero asi e 5000 florin, tampoko bo no ta kla pa pag'é. Señor Calmes, kedando riba e tópiko di IPKO tambe, kiko ta e otro aspektonan, otro insidentenan ku a tuma lugá promé ku nos pasa over na e parti di e parti matrimonio? Bo tin un proposishon lei pero nos ta nan ainda, nos ta kedando rato mas ke ta bai konforme di palabrashon tambe riba IPKO. Kiko ta e desaroyonan adishonal ku lo bo ke splika ku a tuma lugá Bon, algu ai a na tuma Hulanda? lugá den e temporada di IPKO pero no ta forma parti di IPKO. Nos ta kòrda na momento ku tin un palabrashon entre gobièrnunan di Hulanda, sòri, entre parlamento di Hulanda, Kòrsou ku tur esakinan ku otro paisnan ku tende. Si tin tratado kosnan di atendé, nos ta atendé nan ora tin IPKO pa tene gastunan abou. Anto di Kòrsou ta manda loke lei ta permití bijzonder gedelegeerden. Un bijzonder gedelegeerden ta bai na nòmber di Parlamento di Kòrsou bai hasi loke Parlamento di Kòrsou mand'é hasi, no loke e ke bai hasi. Anto den e kaso aki mi ta kòrda tabata señor Mercelina ku tambe wòrdu skohé pa bai. Anto el a bai anan bai buska modo di pasa un moshon riba su so. Anto mi ke eduká pueblo ku e kos no ta funshoná asina, tin un prosedura. E prosedura ta Ku ora ta tin e reunion pa manda bijzondere gedelegeerden, anto e reunion pa bisa ku ta bai laga atendé asuntu di Malta aki, tabata un siman promé ku nos a bai. Einanan, señor Mercelina si e ta tin un par di moshon, e ta tin ku pasa e moshon den parlamento na Kòrsou. Anto si e moshon pasa, haña un mayoria akinan, e ora bo ta bai kuné na Tweede Kamer komo bijzondere gedelegeerden na nòmber di delegashon di Kòrsou. Dia di coho ta asina el a bai toch. Anto el a logra. Den e caso aki, señor Mercelina ta bai trai lomba di parlamento, traicionando parlamento, bende patria, asina mi ta yama un accion asina, bai lobby se cu miembro di Tweede Kamer, un cos individual pa boso, pa colmo e miembro di Tweede Kamer ey cu a bai pasa e cos, Su fraccion mes no a sostene e mocion. Ke men, bo ta imagina bo Partido Nacional tin cuater hende anto nan a bay cu mocion anto e tresnan ayi den mes no a sostene esun di keson a bay cune. Ke men di esey a pasa na Hulanda. Anto dado momento bo por a tende con miembronan di Tweede Kamer ta bis'é tambe, presidente ta bis'é bo bo bay bek cu bo bote liqueurnan. Pasobra ami tambe tin contacto ya nan. Anto nan a bisa mi, Calmes, e no ta funciona asina. E makamba tin bo komo traidor. So di komo ta bin ku un kos individual apart buska mo di lobby, pero el a bin Kòrsou i buska mo di bende ku ta un kos masha bon el a hasi, ku ta un novo, un bon ta ora bo hasiendo sikiera si lo bo a logra. Na promé lugá, yun miembro di parlamento di yun pais no ta outorisá pa hinka yun moshon den den parlamento di un otro pais. Señor Mercelina no por firma e moshon aya na na Hulanda den Tweede Kamer. Señor Mercelina no por hin ku moshon aden keda p'esei ta tin ku buska un djende na e pa wak. Dio Dios, el hasi algu masha peligroso. Pasobra el a abri espasio awo ku un miembro di Tweede Kamer so na tum'é sabiendo ke kos ta pasa, na tum'é hasi, pero e a krea debe ku nan awo. Pasobra ora nan bèl e bis'é nos tin un moshon pa bo hinka den Parlamento di Kòrsou awo, e por bisa nan no. Anto pa kolmo, nos ta bai sa, so e ta bin kuné bin pleita pa e bringa kuné, i ta kompra ta di kon e ta bin ke kòki. Tambe ta kosnan masha peligroso ku nos mester pensa ki nos ta hasi. So bo ta habri kaminda robes, anto bo ta traishoná bo pais, kos antidemokratiko e kos ku a pasa. I tantu naturalmente su moshon un por pasa tòg, anto ta papia nèchi, tin hende buska di papia ku nèchi, hende ta sa mihó, mester a konsultá promé. Bo tin ku bin Parlamento di Kòrsou promé pa hasi el. Anto ora bo por hasiendo mi di nan mi klarifiká henter e asuntu aki pa hende komprendé ku e manipulashon i gañamentu ku tin aki bo pa buska men di skor politikamente pa buska modo di bisa ku ta un kos históriko el a hasi. Ora bo hasi kos históriko no ta mundu ta kòrda bo, ta hende ta bisa bo. Un ta abo ta bin bisa ku bo hasi un kos históriko. Kome esei ta bisa kaba en todo kaso ku ta un kos individualismo, un kos di egoismo el a bai hasi, anto bende patria di nos pais. E típiko snaki sigur ta kosnan ku nos mester wak fo'i nan, siña fo'i nan, pa no kometé tipo di blundernan aki. Mas aleu tambe nos a tuma nota, señor Kams, uno ku un miembro di parlamento ta bai den un komo bijzondere gedelegeerden, manera bo ta menshoná, i a papia pidi tokante tambe di pa Hulanda por kontrolá e tratado ku Kòrsou a sera ku Malta. Mira e ora esei tambe nan ta henter un bululu den nan ku nan na Hulanda ku na Kòrsou tambe trese basta diskushon mirando ku pais Malta ta un dje paisnan di mas korupto. Aya na Europa, mirando tambe ku awor aki Malta ta trahando, ta produsiendo nos florin karibense, ku tambe ta pregunta di hopi kon bin un pais índise di korupto asina i ta nan bo ta duna e oportunidat di produsí nos sènnan, awor si nan bin ku un kantidat di sèn legal mañana aki na Kòrsou ora ku florin karibense entra, unda bo tin e kòntròl ku bo sa ku e sèn ei ta parti di e batch ku Banko Sentral a manda pidi òf ta koko nan mea tra. Kende tin preguntanan ku ta lanta rondó di e integridat di e pais Malta, pero tambe ta lanta pregunta ku e parlamentario ei ku a bai bai kuestioná e verdrag, e tratado entre Kòrsou i Malta. Komo miembro di parlamento, komo ta mira henter e asuntu aki, señor Carlos? Bon, nos trabou Kòrsou ta konsistente. E miembro, e parlamentario tambe a bai pidi bèrdat pa Hulanda tira bista si tambe ta algu ku bo no ta hasi. Pa colmo el a hasta den su discurso usa nomber di su partido. Aya na nan caminda ora bo ta efo ta representa pais Corsou, parlamento di Corsou, bo usa nomber di bo partido. Anto mi tin cu bisa cu e e peticion pa Hulanda tira bista bo no ta hacié. Pasobra laga nos bisa si bo ke pa leu mai Hulanda cualkier pais mes tira bista bo ta bisa e por ta hunto nos tira bista. Por ta pa motibunan tékniko òf falta di aparato, bo tin ku motivá. Bo bisa gewoon pa Hulanda tira bista ke men di ki bo ta bo ta kitando un outoridat di abo komo Parlamento di Kòrsou ku abo tin reglá den lei kaba pa abo hasiendo si bo wak tambe miembronan di Tweede Kamer a kontest'é tambe ku tende bo sa un kos bo sa un pais liber ku bo sa liber den sierto sentido anto anto ku bo sa mes por atendé e partinan ei. Ke mi mi ta mi ta lamentá tipo di kosnan aki. Anto e kosnan aki ta buta ku hende ta bisa loke bo a bisa oe parlamentarionan falta formashon, parlamentarionan falta informashon, parlamentarionan ta bin serio dilanti. Señor Carlos, nos a tuma nota tambe ku bo tin un trayekto di lei ku laga nos bisa den su fase final, laga nos bisa el a pasa Raad van Advies, el a bini bèk, el a bole bai, el a bole bini bèk. E ta den e promé tratamentu di reunion di Komishon Sentral si no ta e siman aki. Mañan mainta. Exactamente, n'e momento cu ta tene tambe cu e di dos reunion di Parlamento aya na Aruba, lo no trata e ley den su totalidad mas, paso a trat'é caba, ta votacion. Awe, bo mainta aki, toch? No, el a cambia bira mañan, pasobra un miembro di Parlamento pa e fraccion di mas gay na Aruba, Su yu tin un problema ku salud, anto el a manda pidi por schuif e reunion pa mañan dos or di merdia. Presidente di Parlamento di Aruba bai di akuerdo ku esei, ta ta un di esnan ku a vota kontra tambe, pero ku ta un di e pilarnan di aktual gobierno, Gabinete Wever Croes dos, dus esei lo no bo no por a spera otro tampoko riba esei ku lo a posponé esei pa e motibu ei. Pero ki ta bo espektativanan pa ku e proyekto di lei aki ku Raad van Advies a bisa? Ki ta bo adaptashon n'e relashoná ku e lei pa bo anker den konstitushon ku matrimonio tradishonal ta entre hòmber ku muhé? Bon, nos lei ta papia bon kla ku matrimonio ta keda entre hòmber ku muhé ku tin edat pa kasa. Punto. E asuntu di ku tin pariente di bai buska via korte, anto ku nan derechi ku nan ta haña ku nan tin. Anto kaminda wes a bin sinta riba stul di parlamento pasobra tin buraku den lei, wes por bisa ku tin ku e dos lei ta kontradisí otro. Den e kaso aki e lei di areglo di estado ku ta e lei di mas haltu, e lei mama, anto tin nos kódigo sivil ku ta bisa bon kla ku kasamentu ta entre hòmber ku muhé. Punto. Pero dor ku e lei Areglo di Estado ta e lei mas altu, hues a bisa ke ta konstatá ku e leinan ta kontradisí otro. Entonces ta masha normal, un hues por konstatá esei. Pero loke e hues a ke hasi, el a bai mas leu, el a bai pafó di su trabou di duna kontenido bisando ku mirando ku e leinan ta kontradisí otro, esei ta nifiká ku hòmber ku hòmber, muhé ku muhé por kasa na Kòrsou. Anto esei no ta bèrdat. Anto enanan el a subi, pasobra dikon no ta bèrdat? El a subi. Ta re el a subi area di pa trabou di parlamento. Anto un wes ta mará na leynan ku parlamento pasa. Ke men ami no a drumi ketu einan, m'a bisa komo parlamentario, m'a buska tur yudansa pa nos a traha riba e ley i hasi e kambio i sera e buraku ei ke wes a mira, pasobra ta un proseso ku nos komo politikonan tin ku tuma desishon. Anto mi tera yen politiko ta skonde trai wes awor ki tene ki Pueblo a vota pa bosnan pa bosnan disidí. No pa bosnan keda laba man manera Poncio Pilatos bisa laga wes disidí. Ke esaki ta? So mi anjos ke wes ta bin disidí ma ko tambe. Wes tin disidí ku tin magi tin do homber den bo kas. E muher por kasa ku do homber. Ki bo bo ta keda ketu tumé e ora ei? Pasobra mi ta imaginá mi hopi nan lo tin gana pa wes bisa ku bo por kasa ku dos muhé, anto tur ta grita yupi. Por a wes bisa bo por bo muhé por kasa ku dos hòmber biba den kas. Esei tambe bo ta keda ketu tumé. Ke manera mi keda hopi stret no ki nos ta hasi ora nos ta traha riba e lei. Nos si ta un parlamentario, nos ta un frakshon chikitu, Trabou pa Kòrsou ta traha riba lei, nos ta sera e buraku ei. Anto awor aki mañan Dios ke ta bin ku tratamentu di e lei aki den parlamento. Mi tin ku bisa e prosedura ta promé Komishon Sentral, anto si e haña, si e ta kla pa wòrdu tratá, e ta bai reunion públiko pa tur hende bai vota. Dor ku ta trata areglo di estado, nos mester di dieskuater voto pro, pasobra areglo di estado pa bo kambia dor ku lo tin lei mabua, bo mester dos tersera parti di parlamento. Anto mi tin ku bisa ku ora reunion públiko yega nos ta bai sa Kua pushi ta wou den parlamento, anto kua kachó ta miau den parlamento. Pero nos di Trabou pa Kòrsou a traha riba e lei sigur sigur. Raad van Advies a manda su konsehonan. Pero loke ta mas importante di rondó i tur e konan ku Raad van Advies a bisa ta ku Raad van Advies ta skirbi bon kla ku parlamento tin e primaatrecht. Ku ta parlamento te promé yamá pa atendé ku lei i kambia lei. Anto ta parlamento tin ku hasi esei. No ta p'esei nos ta kue esei i hasi. Den e preguntanan di Raad van Advies nan a bisa si, pero si nos por prueba ku pueblo no ke e kambio, lo a manda bisa nan bon kla ku no ta nos tin ku prueba ku pueblo no ke kambio si òf no. Pasobra nos no ke kambio. Te esun ku ke hasi kambio tin ku prueba ku ke un kambio, tòg? Anto yun kaminda pasobra nan ta buska un di bòlta e kosnan. Si abo no ke bebe, un koi bebe mas. Pero bo ke bebe koi bebe di Radio Delta, ta abo tin ku prueba ku hendenan ke bebe koi bebe di Radio Delta, tòg? Un ta ami tin ku bin prueba ke nan ke kita, ke mende mi a bisa ta nan tin ku prueba. Anto te ainda yun kaminda no tin un prueba, mi ta bai mas aleu, yun kaminda no tin niun indikashon ku pueblo a bisa ku pueblo ke un kambio fo'i loke nos a kustumá kuné kual ta kasamentu entre hòmber i muhé ku edat pa kasa. Un kaminda, si nos ke papia di indikashon, ku ora bo no no prueba pero indikashon, na e elekshon ku a pasa ultimo, pueblo no a vota masalmente riba yun dje partidonan ku ta pro matrimonio mesun sekso. Oyente felis mainta bon hende nos ke sa. Bon dia meneer Constancio no. Bon dia oyente. Bon dia na meneer Calmes tambe. Bo sa na prome lugar Mi felicita bo pa e tremendo entrevista pasobra mi ta gusta tende hende entrevista hende anto bai diep no a basi redu pasobra con ke mi a busca bomboshi of pa ibe ko den un hoeki anto asina ta entrevista hende anto bo ta saca pa djene su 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 sinceridad ke ta bin dilanti e bisei mi ta bisa mi ta duna bo pabien pa e kosi anto mi di dos punto mi ta duna calmas pa. Bien tambe dikon pasobra semper mi ta tin preokupashon pa e kos di e fiansa pa e studio ku ta un hipotek. Mi ta bisa tur gobièrnu di turno mi ta kulpa nan ta nan ta hiba nos miyon brennan for kada bes ku yu no ta bin pasobra nan no hasi nada nunka pa nan bin bèk. Nan no ta hasi nada ta mira nan ta mantene e kos asina pa nos muchanan por keda afó nan bin pasobra nan ta habri kaminda mene yen kos ku mene kalma trese hoy dilanti buska kas tereno kiko pa e muchanan por bin bek bin ku ku proporshonnan pa e muchanan por ehèmpel bo ta bai studia ora bo bin bek bo ta tras mene por ehèmpel sinku aña pa gobièrnu un voorbeeld algu pa bo kita e e gaste pa e riba su lomba ke bo ta mira nan ta bin ku yun tipo idea pe E studiantenan di nos ku ta bai pa bin bèk, pa nan e gana di bin bèk. Anto pa ami maya grei di kambio bisa e si a papia palabra kla e kos si ta un hipoteka, e kos no ta niun fiansa rumannan. Hipoteka ta pasobra e mucha ta yen ku hipoteka apena e por haña un trabou fast pa e por kuminsá paga ku tur sort di kos. Bo no ta komprende di mes nunka nan yu no ta bin akinan, nan no ta ni pasa aki banda mas. Ta bes e tur gobièrnu di turno ka bai, mi ta yama tur un kriminal ku nos studiantenan, pasobra nunka niun no bin ku niun sort di proporshon, niun sort di pensamentu wak kon nos por haña nos sabionan mucha kabesnan sabí ku ta bai bin bèk, pa kon nan por nos por haña nan bèk. No, nos ta ora bo wak den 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 gobernashon ku kosnan polítiko ta mene nan mene nan a bak ku penshon nan mene ta haña nan gobièrnu mene a buta nan einan nan tur nan ta tur kaminda kaminda nos tin mucha bren mente abrí pa desaroya pa e pais aki nos ta duna nan oportunidat ora nan bin bo ta haña ata otro kos mas ku ta molestia mi bo sa kuantu hende studia mucha studia ka bin Kòrsou bèk bo ta haña hendenan ménos studia ku nan pa dor di posishon polítiko nan haña chèns ta sinti nan tur bai dirigí nan ku ta mas studia ku nan ku sa e trabou mas mion ku nan bo ta makina bo kabi studia bo ta haña un hende pa dor di. Ku kosnan polítiko la un chèns e ta sintá einan, e ta bin dirigí abo ku a kaba studia e materia loke bo a studia p'e, ke bin bisa bo kon abo tin ku hasié. Anto e ta gana mas plaka ku bo. Ta pasobra ta dor di polítiko la un chèns e ta sintá riba e stul ei. Anto e kosnan ei tur ta abo rabia pasobra ta bisa niun gobièrnu di turno mi ta husga tur. No hasi nada pa e kos. Bo ta mira te kawó ke niun no ta hasiendo nada tampoco pa e kos di studiante di afó. Para kla pa ora mucha afó. Para bosan bin bek, bin bosan pais bek. E e e e disko rayá i mi kamba ku tur minister di turno ora muchanan ta bai afó. Ma kansi tende kon ei ruman. Kiko bosnan ta hasi pa nan bin bek? Danki meneer Calmes, éxito. Ruman Constanza, sigui ke bon trabou. Danki. Danki tambe na bo ku a yama den e programa aki. Señor Calmes, nos tin prome ku nos termina nos tin si bo ke bo tin un reakshon kòrtiku si nos tin un pregunta mas anto bo nos bini bèk den otro próksimo programa. Si, mi ta bisa e meneer keda ku speransa, keda ku fe. E goberantenan orgániko, ami ta bay priminti e meneer nada, pasobra dado momento ami yega un kaminda mi ta bisa Tur koló a hena oportunidat, tur partido a hena oportunidat. Awor aki trabou pa Kòrsou no so ke oportunidat. Nos ta esun ku nos ta bisa bo ora nos sinta riba e stul ku nos hasi, anto e ora bo ta bai mira e resultadonan pa bo mes. Pasobra si Bukele por hasi e kambionan ayananan, aki na un pais mas chikitu ta masha fásil pa hasi e kambionan. Pa pueblo por kuminsá biba bon bai dilanti. Pero tin bia nos tin ku kere den esun ku ta bini, ku tin un formashon real, ku a pasa su trayekto di formashon, anto nos tin ku stòp di bai tras di popularidat òf esun ku ta gaña mas mihó e dos dianan promé ku e elekshon. Señor Calmes, por ultimo tin un poster ta kore digitalmente riba retnan sosial, Bo tin kurashi pa kambia lei i areglo di estado pa legalisá diskriminashon? Anke Mandy, Ferma bo tin riba papel asi e kurashi a wòrdu probá kaba. Anto e no ta kurashi so tampoko, e ta kreensia, e ta determinashon, e ta tambe para pa e mayoria sigur ku tambe ta bisa tende a nos ta un pais ku tin nos kultura, nos pensamentunan, nos kreensia basá riba e parti di Dios tambe. Anto ya, mi ta para pa esei no. Anto semper tin un grupo ku ta e n'e otro lado kual ta esei ta hasi nos pais demokratiko tambe. Mi ta respetá tur hende, pero respetá kiko nos di Trabou pa Kòrsou tambe ta para p'e. Anto nos a kana e ora e kaminda demokratiko no pa solushoná esaki. Señor Calmes, kiko ta bo ultimo palabra mirando ku nos a yega final di e programa riba e mente aki? Mi mensahe na komunidat di Kòrsou ta, Laga nos, laga nos, kada un lanta tur dia wak kia nos pasa pa e komunidat bailanti. Hopi bia nos ta wak direkshon di gobièrnu, gobernantenan, eseinan si pasobra mi ta mira ku e pais falta lider pa pusha e pais bai dilanti. Pero hala atras sinta reflekshoná wak pa bo mes, no wak basá riba empatia ni ken bo ta haña mas leuk, ken ta bisti mas mihó. Wak ken di bèrdat hasi akshonnan, akshonnan konkreto ku a hasi impakto riba bo pais pa bo buta kosnan kana mas mihó. Anto ora mi ta kere tin nanan ta un di un un bia kada kuater aña bo tin e chèns pa skohe ku ta basa riba votashon anto bai vota pa esun ku bo ta kere pa basi kos pa e totalidat bai dilanti i no un grupo so. I dje forma aki dje forma aki tambe nos a final di otro programa mas nos keda gradisiendo di tur kende sinti den di Radio Delta nuebe dos shete nuebe shete riba bo dial. Tur kos bon te un próximo ocasión ku Dios su poder.